Top 5 hits, viral dispenser beras tahun tak dibuka, pengantin sampai batuk mau muntah. Seorang pengguna TikTok mengunggah video saat dirinya membuka dispenser beras yang sudah tidak terurus selama setahun. Selanjutnya, viral aksi heroik seorang wanita muda yang membantu ambulans untuk melalui jalan yang macet. Selain 2 berita di atas, berikut 5 berita viral dan terpopuler yang dirangkum oleh suara.com. Viral dispenser beras tahun tak dibuka, isinya berubah mematikan. Seorang pengguna TikTok mengunggah video saat dirinya membuka dispenser beras yang sudah tidak terurus selama setahun. Dia pun menemui pemandangan yang lumayan menjijikan. Video tersebut dibagikan oleh akun Kumis Kuceng dan berhasil menjadi bahan bahasan yang cukup hangat. Bahkan video ini sampai ditonton jutaan kali. Viral aksi wanita bantu ambulans buka jalan saat macet, publik kagum merinding melihatnya. Viral aksi heroik seorang wanita muda yang membantu ambulans untuk melalui jalanan yang macet. Ia membuka jalan agar ambulans tersebut bisa melintas, di antaranya padatnya kendaraan roda 4. Cerita tersebut dibagikan oleh pemilik akun TikTok @opiklemars baru-baru ini. Terekam lagi ngecor bangunan, sepatu kuli ini jadi sorotan publik. Ini mah Sultan. Potret seorang kuli bangunan saat sedang mengecor bangunan viral di media sosial. Bukan tanpa alasan, sepatu yang ia gunakan menjadi sorotan publik. Cerita tersebut dibagikan oleh akun Instagram @denpasarnau baru-baru ini. Semangat Pak Tukang ngecornya, tulis sang pemilik akun sebagai keterangan unggahan seperti dikutip suara.com. MUA lakukan hal terduga saat merias, pengantin sampai batuk-batuk mau muntah. Momen tak terduga saat seorang MUA atau makeup artist sedang merias pengantin terekam kamera dan menjadi viral di media sosial TikTok baru-baru ini. Video itu dibagikan oleh akun @dila_makeup pada 30 September 2021. Kendati begitu, unggahan tersebut masih ramai dan dibahas melalui FYP atau For Your Page. Viral cewek pamer kamar ekstrim, posisi kasur jadi sorotan. Jelumpang, mati orang. Posisi kamar seorang cewek membuat pengguna media sosial TikTok was-was. Pasalnya, kasur di kamar cewek tersebut letaknya lumayan ekstrim dan tidak biasa. Penampakan kamar itu menjadi sorotan usai dibagikan oleh pemiliknya lewat akun TikTok @binatabina. Dia merespon video lain yang serupa.